Phung kaham jotono no, haino hai tisa lamsogo ani channel o, hwnkhe tini tamo update di mano ang phunukgwi tongdi, puilani simi paithak jora tini tamo update di mano ang norokno phunukgana. A few moments later. Phaijak, hwnkhe tabuk parcel naharnai. Cholo. Uff, tungkha. Tamo nana phaisa nwng? Ang bai. Tamo nana, tamo nana. Mobile phone da nana phai. Mobile order di. Apple 11 Pro. Apple 11 Pro order mane. Nani gana bwswk dam? Bisi le. Oh, 2,75,000 se. 295. Rohor de. 295, 5 taka aswk ni. Thank you. Ani khe coin tangjak, coin tanjak ta. Tei ingo 20 taka moto. Tale camera bwskango ma saka, santai khana. Thank you. Thank you. Thank you. Iko. Nongno phunukgani tini. Iko 11 Apple iPhone. Belai kom khe mankha nai sanitize tori kisa. Sanitize tori nang. Hai de ba. No, tori kisa. Ridi. Kori risi khe de. Aswk kolom nangya. Wngkha. Rikha, rikha, ekdom. Thangna jat khe na nangnai bwle. Mo khuluk khibi ada ba. Chakur ture. Wngko 11 iPhone khuluknani unboxing tabuk. E, kak si thangbai bwle nahala mo. O je kosom kosom jotono kak thango, sanitize ni khe. Mar bwle. Hwnkhe chwng tabuk norokno phunuknai. 11i Pro, Flipkart ni phaimani, unbox. Yang si, rade. Bas, aing, aing rade. iPhone norokno phunuknai tabuk. iPhone bwswk se nangkha mo 2 lakh. 2,75,000. 2,75,000. One, two, three. Tang, tang. Are ba Virat Kohli se phaio. 11 iPhone. Hai, time Virat Kohli ba phaisa. 11 iPhone Virat Kohli. Buy two get one free ba. Ihi rate, asol rate khai kosok se. 295. Asole chwng body spray se rwi ko. Amo 18 ni body spray khub kaham no motom norok bo, nangkha hwnkhe order rina hamano Flipkart o nahadi. Chwng oro tinta oi, tinta oi 200 ni kisa bisi se. Hwnkhe kaham no. 5 taka kom, 300 taka. Hwnkhe kaham no. Omo 18 chwng use khaijak no. Hai phano ang mo use khaiya. Tei kumuni si perfume use khaio. Hai phano mo kaham no mota moti oro tamo yellow, fresh and pure mano tinta flavour ni. Hwnkhe kaham no mo, hwnkhe norok order ri use khainai mano. 200 ml into 3 units khe mano. Hwnkhe tamo ta chini bagwi tini apple. Sari kaham jotono no, hwnkhe tini ni bagwi update chwngno iko tei tamo hwnkhe norokno bwskang jora teibo kaham kaham norokni bagwi video tubui phaiyano, hwnkhe norok support khlai tongdi. Tabukbo subscribe khlai hwnkhe channel no, ani channel no subscribe khlai di, like, share, comments, hwnkhe aswkno koimung khapangni takhuk tei bukhuk chwngno joto nai tongnai. Norokni bagwi ang kaham video tubunai teibo, hwnkhe tini ni bagwi aswkno wngnai, hwnkhe tabuk. Hwnkhe tini video aswkno jotono no bye bye, tata, hor kaham.